Engineer thiltona hi Editor Golhang Paupithang makaina konin ana nei utin, aman iti lampanga ana kigol ding ham, ama phat na pe taute. Ja um tah jing gun ho, chule mipi hung kikhom jouse, nabonchauvin sun pha. Thu kan sei masangin, tua souvenir ana kiboipi sunga donor chule sponsor ho, ho hi malanga kan koudoh nom e. Golhang Lunkhogin Tuboi, Nu Hatneithem, Pa Thangminlen Tuboi, Jangminlen Tuboi Junior, Pa Kamjalal Tuboi, Pu Chungkhokai Doungel, Pa Lunkhao Tuboi, Pa Seiminthang Tuboi, Pu Paomin Dimngel, Pa First Jangminlen Tuboi, Pa Late Seitinmang Tuboi, Doctor Kimboi Tuboi, Sir Ranjit, Pa Paominthang Tuboi, Nu Tingneilhing Doungel, chule Reuben le Khuchon Touthang. Nangho cheng thu kasei sungin lungset tah in achung langin kei toh dingkhom dingin kahin kou e. Aumlou aum le, a inkote khat penpen in hung dinpi uvo. Editor column a jong tampi kan seitan, hijongle hiche souvenir hi Bunglung khosunga dinga hi amasapen ahi jeh in background themkhat kan sei nom e. Souvenir hi ahung kiboipi a pat chun amin sah ding ti ana kigel in, hichea hin lunggel tampi chu akondoh na hijongle, masanga chun circular khat khosunga hin ana kithethang in, magazine chet ahilou vanga chun Ngambomthei le ti min poa circular khat ana che in, chule tu khang ahung lhung kit le social media khang in invaipoh uva jong hin, khosunga jong hin WhatsApp media, WhatsApp group akinei in, hiche WhatsApp group min jong hi Ngambomthei le akisah in, Bunglung Ngambomthei le akisah in, hichea kona chun hiche Bunglung Ngambomthei le WhatsApp group chu khosunga dinga information hin tin news hijongle agangpen a ahung pang tan. Hichea chun editorial board ho kahung kheu uvin, magazine min hi Ngambomthei le sah ta dingin kana seilha tauve. Abanin souvenir kichai in release eibolpeh dinguvin kahung kheu kit uvin ahile, abang loi mundang mundanga lekha kirelease ho hi kave uve. Abang loi in Pathen lhasa ho amangcha in athenso jiuvin. Hiche Bunglung Emerald Jubilee kin ahin, keiho hin kahung kigel uvin, Chief Guest a eipanpi u politician inei tauvin, chule Guest of Honour a kona UPSC langa kona inei kit tauvin. Abanin song eihon dohpeh uva Pathen lhacha ho Reverend inei kit tauvin. Chutah le functional president a jong medical line a kona doctor inei tauvin. Hiche jeh chun aum khat lou, amaho lah a jao lou tin kahung kigel uvin. College hintin university jongle professor khat ingaicha uve kanti toh dungjui uvin. Kapa Doctor Paochon chu kahin geldoh in. Ajeh chu ama hi doctorate degree akimu, akiloppeh na jong chun kei neocha khin nalai in, class 6 kasim in. Chua hin akin a chun kaga lhah in. Chua kona chun kei dinga jong hi kitilkhouna lentah ana hi jeh chun ama min hi kahin phauvin. Kahin seiuvin ahile ama jong noppina eina nei jeh uvin, ama chunga adehset in kipa thu kahin sei in ahi. Tun, ja um tah Doctor Paochon Tuboi jong stage langin eihung peh tauvin tin. Ama hung jing lai in, hiche souvenir hi ama hin release ahin bolpeh diu ahin. Ahin bol jou tengle, hiche copy hi langa reception mun a khu VIP ho tailouvin, 300, copy khat na 300 cheh a ina kichoh thei uve tai ti jong chu kahin phondoh e. Tun, ja um tah Doctor Pu phat kahin pe tai. Kum 55 channa Bunglung Youth Club Emerald Jubilee cum Youth Day celebration. Pakai kum 2020, tuni tarik 4, tolbol nikho ni hin, keima Doctor Paochon Tuboi, Associate Professor in, hiche melchihna hi, amin Ngambom Theile kiti magazine hi, tua pat a kijoh thei ding, chule kisim pan thei ding ahi ti kaphondoh toh gomin hondohna kanei tai, kipah e. Hiche tah hi lhonin, copy masapen hi keiman tam hijongle, dangka 5000 in kachoh e. Chule Doctor Pu kum masangin, Doctor Pu kum masangin tua souvenir donor in bolpeh ho, sponsor in bolpeh ho hi aman copy khat cheh in pehpeh ding uvin kan tin nalai e. Pa Seiminthang Tuboi. Pa Paominthang Tuboi. Pa Jangminlen Tuboi. Pa Lunkhao Tuboi. Pu Paominlen Dimngel. Gothang Lelkhochon Touthang. Mister Ranjit. Gothang Lunkhogin Tuboi. Pa Kamjalal Tuboi. Pa Thangminlen Tuboi. Nu Hatneithem Tuboi. Pa Jangminlen Junior. Pu Chungkai Doungel. Doctor Kimboi. Nu Tingneilhing Doungel. Pa Late Seitinmang Tuboi. Chan chu hitai, adang ho hi ana kithot dan te, tun photo session khat vei kan nei diu ahi. Tuin souvenir thenso ahi toh lhonin, Mister Momon Tuboi, Vice President in thilpeh dohna kin ho chu kin kile kit round in te. Amasapen in tuni hitobang phat pha imusah uva Pathen thangvahna napeu hitin. Chukit le tuni guest a hung kikou ho hin, ahung kikhom mipi ho jouse, nabonchauva chunga kajanau salam kahin bol uve. Tuni presentation phat na hin, Bunglung Youth Club in akigel khom in, lamkai cheng tah le committee, Jubilee Committee hung ahin kigel khom in, khosung keu hilouvin, gamsung, namsunga, kichep gol cheh langa, pachanna hin nei ho chong chu present bol ding akiti in, hijeh chun hiche a dinga chun nungah Tingmila ama hile, boxer ahin, ama jong inkote ama hile lungset tah in, ama langa neina tohpeh uvin lang, chutah le Golhang Ngaminlal ama hile mixed martial arts ahin, ama hi gold medalist ahin, ani nuna gold medalist ahi unin. Hiche gamsung choisang, namsung choisang hijeh in, Bunglung Youth Club in jong kakipapi uve ti vetsahna in, memento khat khat kana pe nom uvin. Chutah le, hiche bana chun, Bunglung a dinga masanga pat a ana kiminvo, Youth Father tah a ana kiminvo, ama umte hijongle, a inkote in, hiche, memento khat la dingin neina kihoupi uvin lang. Chutah tile tuni injouva, akipat patna, program hung kipat ding kona la track seh seh in alhao hiche Bunglung Youth Anthem hitia ana kiminvo a, tuchung Emerald Jubilee lapi jong eina sempeh u, Pa Thangkhopao, ama President pa jong hi la eisempeh jong ama kapeh nom kit uvin. Chutah le Emerald lapi a tune eisempeh uva Golhang Thanggou le nahin, chutah le eina suhtohpeh u track ho hi, Wycliffe Lunneo, ama jong kana pe nom uvin. Chutah le injouva mi li in asah u hiche la hi Pa Ngamjalun, ama in eina sempeh u ahin, ama jong kipa thilpeh kape nom uvin. Tuin amasapen a dingin Youth Father Pu Letsehkam, a inkote khat penpen hiche memento la dingin neipe leng kipa um inte. Pu Letsehkam Tuboi, milmona thulu. Bang jou lou lhakehsa Pu Sehkam Tuboi. Lumsong banga BYC pa a nahung kitunna ho, itih laiyin ngailai bang tauvingem? Limsa hinkho kou kit theilou. Thangvahna kon hin ve temo. Khannou gol ninnom tangkon kalam tauve. Alaija o lu hung hei le chun nom tangei jinte. Lhao lhase lou jeno, peugal gamnom a chun nomin ana choldo maitan. Nalungput phatna ho, tule khonunga Bunglung Youth Club te din meivah hijing tante, Bunglung Youth Club. Abanin nungah Tingmila. Ama hung thei hih jongle kipa umin, apa hung lhah thei jin apan in la, hung lahpeh le kipa uminte. Tingmila khel a pa thil sanga hung jing lai jin kakipapi nau thugol hin chimpong kate. Tah chanu Tingmila Doungel deium laijon. Nathang ding deng, nathang ding deng e. Khuttum golseh lam bultuh chun, chitin tolai vuma sanatum ngongchang jemlutah in nahung thanglhung e. Nahamphatna chunga Bunglung khanglaiten hepina among bei khutkol bangin, tule khonung khangthahte meivah hijing din katung uve. Khuttum golseh lamtol lama nungchon louvin malam hei jingin, siatlei jatam laiya lojang hung thang jing jeng o. Papi uve. Abanin Golhang Ngammilal. A inkote hung lou mo. Kipa umin. Hung lahpeh le kipa uminte. Ahung jing lai jin, thugol hin sim ding kate. Athuchang vang kibang e, amin bou kibang lou e. Tah chapa Ngammilal Kuki, deium laijon, nathang ding deng, nathang ding deng e. Khuttum kengtum, Mixed Martial Arts, golseh lam bultuh chun, chitin tolai vuma sanatum ngongchang jemlutah in nahung thanglhung e. Nahamphatna chunga Bunglung khanglaiten hepina among bei khutkol bangin, tule khonung khangthahte meivah hijing din katung uve. Khuttum golseh lamtol lama nungchon louvin, malam hei jingin, siatlei jatam laiya lojang hung thang jing jeng o. Pape. Kipa umin, tuchun Youth Father a konin kichep golseh lama lolhinna nei ho presentation phat chun kichai tan, abanin la lang ana lut uhitin, amasapen a dingin Golhang Thanggoulen kahin kouve. Ama hi tuchung Emerald lapi, la chu isa hih lai uvin hijongle, ijou lang tele khun Emerald la isa diu hin, hiche la a tune hin sempa chu ama ahi. Ama hile tutua Shillong a lecturer ahin, kipapi umtah ama hin gollhang phatah, ahilouleh gollhang kitup tah ahin, ama chunga kipa thu iphong uvin ahi. Abanin Wycliffe Lunneo. Ama hi aboi themkhat, boina neokhat anei jeh in hung thei tapon, hijongle abana dingin Pa Thangkhopao Youth Anthem ahin, Emerald la eisempeh pau chu ama ahi. Abanin Pa Ngamjalun. Hinjo a youth la tia ana kihe, hiche chu aman eina seppeh u ahi. Kipa umin presentation ibol nau hichan chu hitante, kakipah e. Gollhang Maomon, Vice President, BYC a konin presentation part chu ana chelhah in, tuin special member Mr. Joseph Thangkilen Haokip in vahchoi la khat in sapeh uvin tin, hiche kichai teng le speech Pu Guest of Honour in ana kilah pai ding ahi e. Tuin vahchoi la sa dingin Joseph Thangkilen Haokip ikou tauvin ahi. Twikhanglen lailunga, twikong kitol bangin, kahinkho jong achang jing, twipi kinong lah a jong, Pakai jin eihoidam jing na, kakipah tange Jehovah, Pakai jin eilungset e, kalungmonna Pakai, khopi hui nung jongle, O Pakai, nei ngailutna, speech nei dingin Pu Guest of Honor ina kou uvin, chuteng le request kaga bol nom chu, ama hung doh teng le Pi Juliana jong chomcha khat hung doh uvin lang presentation neo, gift khat neo khat kape nom uvin. Chun lungset tah in hung dingin tepna kahin nei in ahi. Kipa thilpeh Pu Christopher Doungel IPS, ADGP, MD Manipur Police Housing. Nam phatna manlutah Bunglung khangthahte kiphudoh kal kum 55 lhinna Emerald Jubilee kin loupi lolhinsah dia kangaisang pen u Jinjaum panmun neihung panpeh u itih lai nin naphatna mil jou ni umponte. Amjangphan kum khon lang naheng nakom dingin lim bangin kailhang lhan. Dated 5 January 2020, BYC. Jaumtah Chief Guest Pu Haokholal Hangsing, Chairman ADC, Kangpokpi District, ama tun um tahih jongle kin khat anei in, kin dang khat anei jeh in, ama ana masat ta jongle, chujou teng chule, tunia Functional President a eipanpeh u Pu Doctor Jamkam Tuboi, chujou teng le tunia guest a eipanpeh ho, Pi Hatling ahin, kei naote ti ding ham, Pi Hatling ahin jou teng le Pu Thangkam Lupheng ahin, chujou teng le Koma Boipu ahin, Youth lamkai ahin, chujou teng le Koma i haosapu Paolenmang ahin, jou teng le adang dang ho ahin tin, jou teng le Reverend tunia Minister a eipanpeh u Reverend Ngamlen Touthang ahin, chujou teng le i souvenir eihon peh u PC Tuboi, Professor, Doctor, jou teng le adang dang ho, jou teng le adang ahi ahile koma compere eibol peh ho, jou teng le in jong chun cultural troupe hile lasa ho hile athem mama jeng un, i khat vetnom jong aum un, thep jong athem un. Jou teng le i khat koma cameraman ho, cameraman ho hi i hou phat lou le i lim hi ala nom ji un. Hijeh a hi amaho hi special a kaga mention ahin. Jou teng le tua security a eihung panpi a eihung jui ho ahile, jou teng le kho haosa anai ava, anai dunga adang dang ho. Amasapen in mi kasei kapansah lou jong um mai thei ding ahin, chujeh chun ngaidam kathum in, jou teng le amasapen in tobanga phat pha imu thei u hi Pa Pathen thangvah in um hen lang, jou teng le tunia tobanga, chimuna tobanga guest of honour a nei kou u hi hampha le loupi kasan. Idam tile Bunglung hi eiho Saikul lai, Saikul area dinga hi kholen tah, kho kitup tah khat a mi jousen kihe ahin. Chuti lou a chu keiho le, keiho hi aki active val hi, mi jong hi akihe, amel in kihe jongle amin hi ima hi toh hi chet chet in akihe ji ahin. Ahivanga nanghon tobanga ipi ti ding ham, inko hina jal a, ipi hina jal a, tobanga nei khohsah uva, tobanga nei hung kou mong mong u hi kakipah in, jou teng le tobanga kahung pan thei jong hi, kei jong va hampha le vangpha kakisan. Jou teng le tunia na Emerald Youth Day jong hi thupi tah in nagong un, kaginchat sangin thupi tah in nagong un. Jou teng le, sei tobanga hi Bunglung ho hi Games and Sports lama hi nanasat jep u chu hin tin, idam tile koma na thilbol u hi kavet a ahile ISL ho abol u tobang style a hin ahung bol un. Chia bol ho, chia bol ho hi, i khat eiho, ipi ti ding ham, Indian Soccer League ati uve, ipi ti uve. Ti style ngen a hin abol un, chujeh a hi, thil hi bol peh them atam e ti chu akilang mai. Ti chu hin tin jou teng le, i khat, Emerald Jubilee 65 years ahin a jong chu isei tauvin, jou teng le, chia chu youth ho, khangthah ho hi, a role u hi akhoh maman, idam ti ahile, khangthah hi ipi vetsah em ti ahile, akhanglui ho, anu le apate ho hi, akhanglui ho, api le apute ho lou hi aphat a ahile, a youth hi aphat. Chujou teng le a youth, akhangthah chu aphat a ahile, a future jong hi, akhonunga dinga jong hi, a future hi a bright in. Chujeh a tobanga khangthah hon, nikhat keu hilou a, ni nga set tobanga function agon u hi kipa um kasan, jou teng le ngapcha jong kasan. Chichan chan a function bol ding hi vang thanom tah a ngapcha tah mi ngen hi diuvin kagingchan, chujou teng le ipi ti ding ham, tobanga hi mi ikimuto a, ikihetto a ahile ngailutna jong aum in, jou teng le khat lama Ecclesiastes bung 12 chang 1 a asei tobang chun, "Remember thy Creator in the days of thy youth." Chapan lai na khangdong lai chun na Pathen nasempa chu hen ti tobanga chu Pathen thu jong toh na ikhat naheuvin, koma ikhat a program ho che dan chu kavet na ahile song ima hondohna taona ima chu phatah in iti chun ibol u nahi ahile, Pathen la jong tu masang chu gospel artist hon Pathen la ima hon sa ahile, thanom ima jong um in. Ahi ipi chu hijongle jou, kipa um in tobanga kahung pan thei hi. Ahivang lekha them jong Bunglung a chun vang atam e. Ahivanga hi bolpeh lama hi national level a hi ni set, ni ham thum ham, Seiminlen ahin, jou khat na Tuboi ahin, ipi ta chu, jou teng le Reuben toh, Reuben ahin, amaho hi, jou teng le boxing lama Tingmila ti ho ima um in ahi a, games and sports lama hin ina sa mama uvin, ken kasei nom chu lekha lama jong hin neocha khat ti khat le phan te idam ti le, lekha hi sim angai in, apeh doh thei ahipoi. Chujeh a chu bolpeh a ipeh uva ahile, hilou ding hin lekha jong chu gasim vet jong chu angai in. Jou teng le koma ikhat jong keu bolpeh loi, volleyball veng loi, alhai loi, shot put son loi. Chujeh a chu sports lam hi vang chu alunglut mama, sports alunglut na ahile, health ima jong hi aphanom in. Youth ho hung hapan un lang, jou teng le tunia ikhat tobanga neikou hi kakipah in, youth ho hung hapan un lang, chuchu hin tin, kakipah e. Thank you. Houlimna eini piu thalon in, tun aban jom dingin, Pu Thangkam Lupheng, ADC member, aman houlimna eini piuvin tin, ama phat kichai teng le Nepali Cultural Troupe amaho konsan um in tin, ti hung kichai le, Pi Hatlhing Doungel in houlimna eini pi pai pai diu ahi. Kipa umin, kum thah hi toh lhona tuni lai Bunglung khomuna Bunglung Youth Club in ana gon Emerald Jubilee cum Youth Day Celebration 2020. Hiche kin gona hung kalsong um te hijongle, Chief Guest Pu Haokholal Hangsing, Honorable Chairman, Sadar Hills Autonomous District Council, Guest of Honor Pu Christopher Doungel, IPS, ADGP, Functional President Pu Dr. Jamkam Tuboi, Retired Joint Director, Medical Department, Government of Manipur, Pi Hatlhing Doungel, Honorable EM, ADC Tamenglong. Tuni kin gona Minister a ipanpiu Reverend Pu ahin, chule Souvenir ihondohpiu Dr. Pu ahin, amasan ho jouse kum thah ahi toh kilhonin kum thah chibai chule kajana salam kahin peuve. Youth Club lamkai ho ahin, khosung haosa, chule houbung lamkai, minu mipa, chule cha le naote ho, nabonchauvin ho jong. Hitabang kin gona kei jong hung lha thei dinga nei min pha jeh uvin nachung cheh uva kipa thu kahin sei ahi. Boldoh tohdoh kinei lou vang hin kin akihouvin, pung 3 le appointment khat phaiya kanei ahi jeh in kama che nom in. Hijeh a chu amasa kipah lamna thu neokhat kahin sei hin tin. Bunglung kho hi jon kapu Christopher jong aseiyin, Saikul gamkai a dinga kineppi umtah, kisonpi umtah khopi khat ahi. Hijeh chun kho kivaihomna kitumin, hiche lam hijongle hethei tahtah, mi phabep pi akisepdoh in, hiche hin khosung kivaihomna, khosung kitup ahi ti avetsah jeh in. Ithupiu, Youth for Change kiti hi hoi kasa lheh jengin, ken thuchang khat ga beng kati hi, muchet ahi jeh in, avel avel in, nachung cheh uva kipa thu kasei in ahi. Tunin, veleu hen, kho len tahtah amin, veng len tahtah amin, houbung len tahtah amin. Ahin, hitobanga kin khat ga gondoh kiti thil bai hilou ahi. Ahin, kahet khel lou le, Bunglung Youth Club hin akum seh a hitobang Youth Day, ahilou le sports kiti ho hi akum seh a aman jou. Hiche hi, amaho akithuto nau, akingailut nau, chule kivaihomna kitup ji ahi. Hichun, Saikul vel a jong, Bunglung sanga len tahtah kho jong amin. Ahin, Youth Club um ham um lou ham jong kihelou, Youth Day kimang ham kimang lou ham jong kihelou. Mi hin Youth Day hi, Youth Day kimanna kho hi, itiham khat, ahilou lam in vel jong le kei vang hin. Kivaihomna kitup ma kingailutna um jeh a hitobang kin ho hi akum seh a kimang jou ahi ti kalah jeh a. Keiho jong khun kalah lah le mang jiuvin, aman lou lou atam jo. Tulai hi ihetsau ahin, khantouna kiti hi, competition sana sang ahitai. Hichun mi jousen football ipeh uvin, ahin, ISL pehdoh koima umlou. Competition san jeh hin tunin, chate naote ho nungah gol ho koma kasei nom chu, ibolna lam lam a hi mi khel angai jin. Ipi lampi hijongle, ichena lampi a chu mi khel teitei ding, mi jo teitei ding ti pa hi lungput neiya, na itoh a thil ibol ahile. Tunia chun, tamtah kisei jongle, lamkai hon asei sangin u kisei ding ahi. Nang ti hon la kei chu kahung jeng ahin. Program a kamin jao hijongle hung jeng dinga chu kigo tho chu kahi in. Hichu, Bunglung hi kei dinga in dol in kisei le kapute kho hi in kum khat jong chun, kum 10 masang jep chun, lai Youth Day mama hin, chief guest in kana pang in. Hiche lai chu la thu chu ma hin, tu hin, ima kibol thei jongle member khat dan a chu kaga um jin, nangho nin geldoh kit uvin kakipah in. Masanga kahung sangin tu chunga kahung hi, ikhantou nau, ahilou le imachal nau hi, themkhat ana sang lheh tan. Hiche sanga hi ikhantou be diu, hiche sanga hi ihat be diu, hiche sanga hi iminthan be diu hi. Tunia, athupi pen a, nungah gollhang ho khangthah ten igel diu chu achaina kaga sei hin tin, kahung jeh in, kei jong kipana jal in, imakha mi jongle, aning lai neo khat beh huh thei dem tia chu, themkhat kan pu ahin, hiche hi lamkai ho la thei khat nei lah peh uvin lang, hiche kapeh jou le keima phat chu, achaina hi tai, kakipah e. Orientation hi ahoulim chai chai lou le, pe jiji tauvinge. Tin le ahoulimna a, thupha pha tamtah eiseipeh uvin, ama chunga kipa thu iphong uvin. Tuin Nepali cultural dance vetsah dingin, Nepali Bunglung a cheng ho Nepali hon eina vetsah diu ahin, tuin, Gorkha Nepali, Bunglung Gorkha Cultural Troupe ho, amaho cultural lam vetsah dingin ana kou tau hite. Muklum Gorkha Cultural Troupe in amaho lam eivetsah u kal hin, tuin Pi Hathling Doungel, Executive Member, ADC Tamenglong, ama phat napeu hitin. Amasa in, kum 2020 ihin pui galkai uva, Pau Pathen thangvah in um hen lang, tunia Bunglung vangkho a, hiche Jubilee kam Youth Day ngailutna jal a hung u le nao ho jouse nabon uvin, kum thah chibai, Jubilee chibai kahin bol uvin ahi e. Hiche kin a kahung hi, MDC kahi jeh a neikou ahi ding jong katahsan pon. Kahung jong hi MDC kahi jeh a kahung ahipon. Insung mi hina dol a ngailut tah a neikou jeh uva chu insung mi hina kahung ahin, MDC hina kahung le kahung khel ding dan ahi. MDC tamtah hiche gam a jong aumin, ipi hijongle inkote in, insunga mo khat, ji khat hina dol a eikou ahi tia kahung ahin, neikou jeh uvin nachung uva kipa thu kahin seijin ahi e. Tuni hi kaha houlim theipon, kakam ana ham, kalei ana ham khat in aumin, kahung theilou dinga chu kakigel ahin. Ahivang chun la, ngaikhoh tena chu kahung ahin. Tunia Chief Guest a ipanpeh uva ipu Haokholal, Honorable Chairman, keiho District Council ho jouse a dinga, hi ka Chairman, Chairman ho jouse hi keiho Chairman ahi jengin. Ama in, ana um ta hijongle, ngailutna neitah a ihung peh jeh uvin. Ama chunga kipa thu isei uvin, abana ka u Christopher le ka u Jolena, amani jong tom ngaitah a, hiche kin lolhin theina dinga ihung peh jeh uvin, amani jong hi kahin kipapi in, functional la eipanpeh uva, kin neipa eipanpeh uva, Pu Doctor Jamkam, ama jong tom ngaitah a hungin, abana special guest hihen lang, chuteng le kaloi chanpi, ADC member dangdang hihen lang, vahchoi lasa ho hihen lang, cameraman, media ho hihen lang, chuteng le tunia khosah kholhanga haosa, nu le pa ahung ho jouse hin hiche kho le veng ingailut jeh uva ihung u ahi jeh in, abonchan hin mention jou hih jongleng, hiche program a min chunga hung ho jouse nachung cheh uva Pakai minin kipa thu kahin seiyin, chuteng le tunia hiche Bunglung khomuna kum 55 lhinna Jubilee ihin manna uva hin, kangaito na hile, Bunglung kho hi Pathen phattheiboh chang, kho vangpha tah hi in kamu in, kaboldoh joulou ngen naboldoh uvin, ISL a pehdoh thei chapa hin sindoh ho jong in, international a hung kichem thei chate hin sindoh ho jouse, nu le pate ho, Bunglung vangkho a ana cheng ho, ahung chate hin seilen ho jouse jong kahin kipapi uvin, abana bolpeh keu jouva ka u Christon asei bangin, bolpeh keu hilouvin, hiche lai khosung le veng sunga dingin youth ho, tunia ipi a hi changing ihi diu ham, ipi a ikikhel diu ham, bolpeh keu hilouvin, IPS khat, IAS khat, MPS khat, MCS khat beh jong hung pendoh veu te ti hi youth ho kahin temnau nahiuve. Sports langa vang mi het ihiuvin, chate hon, ipi ham, TV a football ahung kipeh dinga, Seiminlen ahung jao ding phat phat le, itobang ivet nom jong eivetsah tapouve. Ama ajaona ding nilhah le chun TV jong chu nailou ding hi jeng dan ahi e. Hiche chu ipi ham itile, hiche lai kho jol a kona international a football kicheng thei. Ai, hitabanga chu ama thepna ho jal a chu hiche khosung hi min ageldoh jing a, chuteng le Seiminlen akiti seh a chu, insung mi, khosung mi ho chu min ageldoh jing ahi. Ichan geiya dinga Pathen vangboh ichan u hi, abol gapeh ho seh hilouvin, akho pumpi le agamsung, anu apa, a-u anao, asopi asanggam ho jouse jong eichoisang uvin, hiche jouse jal in chate ho chunga jong kipa thu kasei in ahiye. Tuni ahin, kei jong kamakho ni kavetna ahile chun, tarik 9 a Jubilee khat aumin, kagamlang uva, tarik 17 a Jubilee khat aumin, asong hong doh ding jong kahi in, a ipipi ding jong kahi in. Ahinla, hiche laiya tuni a kahung hi, inkote ngailutna jal a kahung ahi in, kho le veng Pathen in phattheina boh u hen lang, youth ho tua khangthah, ahung khanglen ding ho jouse hi, Pathen in tuni a amin che ho le aminthang ho sanga hung minthang ding kisepdohna khomun hung hi hen lang, chuteng le, Pathen lunglhaina kho, vangkho hung hi jing uvin lang, tuni hin development pe go jong lang kape thei lou diu ahin. Ape di tamtah aumin. Adan in jong aphal pon, athil in jong alhih pon. Hijeh chun tuni a hi, nanu kahina, nasopinu kahina, namounu kahina dol a, nin kou uva kahung na dol a hin, souvenir man kati ding ham, ipi man kati ding ham, katouna man kati ding ham khat in, hiche paisa themcha khat hi, hiche Bunglung Vangkho Jubilee kahin kipapina le Youth Day kahin kipapina jal a, hiche paisa themcha khat cha hi, chadonna di cha hi jong le, kahin pe nom uvin, hiche ngailut jal a neilahpeh diu, kaphat chu hichan chun hin chai tang a, houlim hahsa kasah jeh in, kasei di bang jong kasei them pon, kasei lhinglel, kasei val aum khah le Pakai min in kingaidam ute, kakipah e.